Үһүс ырыабын ыллыыбын. Коля Сокольников миигиттэн балтараа сыл аҕа, биир кылаас үөһэ үөрэммитэ. 65 сыллаахха аҕам учуутал буолан биһиги оскуола уопсайыгар олорбуппут. Биһигиттэн үс ыал нөҥүө Коля төрөппүттэрэ Сокольниковтар дьиэлээхтэр этэ. Дьэ онно мин детсад киһитэ кинилэргэ хонор этим. Онон биһиги детсад кэмигэр оскуола иннинэ билсибит дьоммут. Кэлин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан мин алтыһы бүтэрэн баран, кини сэттиһи бүтэрэн баран, окко оҕо биригээдэтигэр бииргэ үлэлээбиппит. От охсор бөлөххө иккиэн сылдьыбыппыт. Дьэ онно биирдэ биир кыракый көлүччэҕэ аҥыр тэлби оҕолонон дьэ да кыракый баҕа уолаттар ол көтөөрү сылдьар аҥырдары кытта хотуурунан охсуспуппутун билиҥҥээҥҥи саныыбын ээ. Коля өйдүүр буолуохтаах. Дьэ онно киэһэ аайы ампаарга сыттыгынан бэрсии диэн оонньуу баар этэ. Дьэ онно кыра уолаттар биһи Колюстан олус салларбыт, тоҕо диэтэххэ, били аҕа да буолан буолуо, охсорун күүһүттэн ампаар эркинигэр баран түһэр ыарыыта иһин балачча быһыылааҕа. Оннук оҕо эрдэҕиттэн Коля иҥиирдээх кыахтаах. Эдэр ааспытыгар диэ, да хара ыһыырга өтүүлүүр этибит, Таатта үрэхпитигэр. Биирдэ доҕорум этэр, Битээлий тутууга үлэлиэххэ, манна харчылаһыахха диэн этии киллэрдэ. Мин тута сөбүлэстим. Дьэ ол курдук биһиги икки-үс сайын төрөөбүт Чөркөөхпүтүгэр 24 миэтэрэ усталаах арай туппуппут маҕаһыыҥҥа. Биир атын маҕаһыыҥҥа алта да 4 миэтэрэ дириҥнээх булуус хаспыппыт уонна былыргы Маппыайабыс дьиэтин олус салла-саллабыт көтүрбүппүт баар этэ. Дьэ ол хамнаспытынан биһиги Оччолордооҕуга джинсы куурка дуу, джинсы ыстаан дуу ыллахпытына үөрүү-көтүү бөҕө буоларбыт. Дьэ оччолорго да сайын биригэдьиирбит Коля сарсыарда аҕыс чааска Эрээккэҕэ ыҥырар. Мин куруук эрдэ тиийээччибин. Кирпииччэ сарайыгар тиийэммин туор сыгынньах дьоммун күүтэн турабын. Дьэ онтон тураахтаах арыынан эргийэн Харыһыырга кэлэрбит. Арыт кинилэр мин оҕо сылдьан оһоллоох буоламмын Мындайбан эмиэ хаһан да эргийбэтэҕим. Кинилэр күөлү эргийэн кэлэллэр этэ. Дьэ уонна ол Таатта үрэхпитин, таҥаспытын, кедабытын маска эрийэн бараммыт үрэх анараа кытылыгар быраҕан кэбиһэрбит уонна дьэ харбаан туораан бараммыт дьэ дьиэбитигэр кэлэн чээйдээн баран үлэлии барарбыт. Дьэ, кытаанах үлэ режимэ эбит дии саныыбын. Ханыахха наһаа үчүгэй. Итигирдик Биһиги Харбалаахха тиийэммит, пилорамаҕа бэйэбит бэрэбинэлэри эрбэтэммит хаптаһын дьаарыстыырбыт массыынаҕа уонуттан Чөркөөхпүтүгэр кэлэн харайбытын ото хаптаһынынан тиһэн кэбистэхпит дии. Коля бэйэтэ идэтийбит таһымнаах профессионал уопар буоллаҕа дии. Инньэ гынан дьэ Массыынанан элбэхтик даҕаны көрдөөх-нардаах айаннар буолаллар этэ. Ырыа-тойук аргыстаах үөрүү-көтүү билигин саныахха наһаа астык. Доҕорум мин кэнниттэн куоракка көһөн киирбитэ. Онно мин биир хампаанньабар миигин кытта барсан баран олоҕун аргыһын Пашаны булан ылбыта. Ол курдук икки оҕолонон үрдээх дьоллоохтук олороллор. Таас дьиэлэммиттэрэ, кэлин даачаламмыттара. Мин куруук кинилэргэ чээйдиибин, хононобун, өрүүбүн, үчүгэй баҕайы. Ааспыт күһүн доҕорум Колюс хаар бөҕө түстэ, онно хаама сылдьыбыт, онно эттэ Виталий мин дьэ дальнобойщиктааммын оттон Булун улууһугар тисиигэ да ыһырыттым, Дьааҥы хайаларын даҕаны барытын көрдүм-иһиттим. Быйыл Куобар бырааттарым Чукоткаҕа барсыам диэн этэн үөртүлэр диир. Дьэ онон ыра санаам туолуохтаах диэн, быйыл хайаан да барабын диэн үөрбүт, көппүт сирэйиттэн бу харахпар баар. Ол гынан баран доҕорум Коля ол ыра санаата туолбата, оһоллонон хаалла. Ол эрээри мин эрэнэбин, Колюһум кытаанах хараахтарыгар Чахчы эр киһилии үгүс киһиэхэ суох кытаанах санаалааххый. Эр киһи кими диэтэххэ Коля Сокольников диэтэххэ ким барыта сөпсөһүө. Эт-хаан да өттүнэн, күүстээх санаа да өттүнэн ол да ол. Онон доҕорум эн үтүөрүөн диэн Мин бигэ эрэл санаалаахпын. Эн кытаанах хараахтаргар лаппар энэбин, элээппэбин устабын. Дьэ кытаат. Биһиги өссө да ыллыахпыт-туойуохпут, айанныахпыт. Хаһан эрэ Колюстуун бараммыт киниэхэ ыт оҕото талбыппытын саныыбын. Түөрт ыт оҕотуттан биир ыт оҕотун дьэ таламмыт Кэрэмэс диэн аат ааттааммыт кино Чөркөөххө илдьэн маммаҕын үчүгэй да кыраһыабай да ыт этэ. Билигин кини оҕолоро Чөркөөххө элбэх буолуохтаахтар. Дьэ оннук. Доҕорбунаан кини аҕата Мындайбан эбэҕэ куруук дурдаҕа сытар этэ. Ол Мындайбан эбэ анараа кытылыгар иннэ Мэлээрикэ диэн чугас алаас баар, онно Окольниковтар оттуур ходуһалара этэ. Онно биир сайын эмиэ аҕыйахта от охсубуппут, Колюстуун, убайа Уоһук Пилатовтыын Уонна кэбиһиилээх от туруорбуппут, ол хамыйахха олус минньигэс, куруук аныыбын ээ. Чэ уонна тугу элбэх этиэхпиний? Колледж биһиги ыйдыбыт сырыыларбыт олус элбэх. Онно мин Куруук көрбүтүм уонна эрэммитим бу чахчы киһи эрэнэр доҕоро диэн. Ол иһин мин доҕорбор Владимир Семенович Высоцкай ырыатын «Песня о друге» диэн ырыатын бэлэх уунабын. Владимир Высоцкай бу ырыатын 66 сыллаахха айбыт «Вертикаль» диэн альпинистар туһунан Бүтүннүү хайалар туһунан тулабыт барыта хайалар диэбиккэ дылы хайа эйгэлээх киинэ аҕа анаан бырыатын айбыт. Бу ырыа ис хоһооно бөлүһүөктүү, тоҕо диэтэххэ дьиҥнээх доҕор кимий диэҥҥэ хоруйдуур. Олох диэн хайаны дабайыы диэн. Ырыаҕа хайа уобараһа кэпсэнэр, эрэллээх киһи, киһи итэҕэйэр киһитэ диэн кимий диэҥҥэ хоруйу киһи бу ырыаттан ылар. Бу ырыаҕа икки хараактар уруһуйданар, мөлтөх уонна күүстээх киһи ойууланар. Киһини кимин билиэххин баҕардаххына хайаҕа ыҥыр диэн бэлиэлээх символ курдук инник өйдөбүл баар. Онон оттон бу алдьархайга эрэ доҕор хайдаҕа биллэр диэн киһи бу ырыаттан лаппа өйдүүр. Куттас киһи уонна хорсун киһи уратыларын киһи чахчы араарар. Биир быанан бэйэ-бэйэни сосуһан хайа чыпчаалыгар бииргэ дабайыы дьиҥнээх доҕордоһуу бэлиэтэ диэн киһи итэҕэйэр. Владимир Высоцкайтан момоххо киирбит киһи буолла, легенда, гений. Тоҕо диэтэххэ бу доҕордоһуу гимнэ ырыаны бу кини айбытын курдук ким да айбыта буолуо дии санаабаппын. Бэйэтэ то Высоцкай шестидесятниктар диэн оччолордооҕу классика буолбут поэттар Кэминээҕи поэт максимализм, ол аата үрдүк, ыраас, киэҥ-куоҥ, ыраах, аһаҕас санаалаах, чиэһинэй буолуу, кырдьыксыт буолуу, кыһалҕаны эбэһээт туоратыы диэн оччотооҕу идеология күүһэ. Бу киһиэхэ Владимир Высоцкайга тыынча бырыһыан баар. Хайдахтаах курдук кини дьиҥнээх эр киһи ырыатын айбытын киһи сөҕөр да сөҕөр. Бу ырыаттан эр дьоҥҥо ананар. Киһи астанар кырдьык. Бу ырыаттан куруук тыыннаах буолуо. Ханнык да кэмҥэ өлбөт. Высоцкай сымара киһи буолла, туох да харизмата диэн хардьыгынас баритон куолаһа диэн дьиҥ доҕор диэн киһини быраҕыа суохтаах диэн ынчыктыы-ынчыктыы Биир быанан ситимнэһэн хайаҕа дабайан иһэр быаҕын ыытыы оһохтооххун диэн. Эбэтэр иккиэн бииргэ. Үөһэ дабайыахтааххын эбэтэр ыытыы оһохтооххун диэн. Дьэ да, онон дьэ бу ырыа хорсун киһи туһунан Уонна оттон үрүҥ-хара үтүө-мөкү өйдөбүллэрин барытын кэпсиир ырыа. Онон дьэ Владимир Семенович Высоцкай «Песня о друге» диэн дьиҥнээх доҕор диэн кимий диэни мин бу кытаанах характердаах чахчы киһи доҕордоохпун диир киһитигэр доҕорбор Коля Сокольниковка, Николай Семенович Сокольниковка аныыбын. Песня о друге из кинофильма «Вертикаль». Музыка и слова Владимира Высоцкого. Если друг оказался вдруг И не друг, и не враг, а так, Если сразу не разберешь, Плох он или хорош, Парня в горы тяни, рискни, Не бросай одного его. Пусть он в связке с тобой одной, Там поймешь, кто такой. Если парень в горах не ах, Если сразу раскис и вниз, Шаг ступил на ледник и сник, Оступился и в крик. Значит, рядом с тобой чужой, Ты его не брони, гони. Вверх таких не берут и тут Про таких не поют. Если он не скулил, не ныл, Если хмур был и зол, но шел, А когда ты упал со скал, Он стонал, но держал. Если шел за тобой, как бой, На вершине стоял хмельной, Значит, как на себя самого Положись на него. Если шел за тобой, как бой, На вершине стоял хмельной, Значит, как на себя самого Положись.